Журнал «Ногдзау» расидт радон конкурс. Снысан ӕй кодтой сылгоймӕгты ӕппӕтдунеон бонмӕ. Бацархайыны фадат цы ис, 16 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн. Уыдоны хъӕуы ныййарӕг мады тыххӕй ныффыссын ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ йӕ бакӕсын. Ӕнӕмӕнг домӕн ӕмдзӕвгӕ хъуамӕ фыст уа ирон ӕвзагыл. Ӕрбарвитын ӕрмӕг ис журнал «Ногдзау» редакцимӕ. Фӕнысан кӕнын Хъӕуы ном, мыггаг, кӕцы къласы ӕмӕ скъолайы ахуыр кӕны сывӕллон, уый дӕр. Курдиӕттӕ бадӕттӕн ис дыууын ӕртыккӕгӕм февралы онг. Ӕвзӕрст видеоӕрмӕджытӕ дарддӕр парахатгонд цӕудзысты Ногдзауы социалон хызӕгты. Ӕхсӕзӕм мартъийы снысан кӕндзысты ӕвзӕрстытӕ. Пайдагӕнджытӕн ӕмӕ журналкӕсджытӕ хуыздӕртӕ равзардзысты сӕхӕдӕг. Нымайдзысты ӕрмӕгмӕ цал хатты бакастысты, уый. Уӕлахиздзауӕн стӕй саккаг кӕндзысты ӕхсызгон лӕвӕрттӕ, ӕхцайы преми ӕмӕ журналы лӕвар рафыст ӕрдӕг азы мгъуыдмӕ. Иннӕ архайджыты схорзӕхджын кӕндзысты дипломтӕй. Журнал «Ногдзау» рауагъды редактор Сӕлбиты Дианӕ куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй конкурсӕн ис зынгӕ ахадындзинад. Ныридӕгӕн видеоӕрмӕджытӕ ӕрбарвыстой 30 адӕймаджы. Мах ногдзауы фылдӕр нӕ хъус дарӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕхи сфӕлдыстад ӕрвитой, фыссой ӕмӕ дзы мах ӕмбырд кӕнӕм журнал. Фӕлӕ ма нӕ бафӕндыд уый, ӕмӕ тагъд уыдзӕн мадӕлты бӕрӕгбон ӕмӕ цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг ныффыссой сӕ мадӕлтыл, сӕ нанатыл, сӕ мадымад, фыдымадтыл ӕмдзӕвгӕтӕ. Фылдӕр кӕй уарзынц, уыцы сылгоймӕгтыл, афтӕ зӕгъӕм. Уый равзардзысты, чи кӕсдзӕни, уыдон роликтӕм нӕ, ома нӕ кӕсджытӕ, нӕ интернетмӕ чи кӕсы, нӕ сыфтӕм нын уыдон. Уыимӕ ма равзардзыстӕм нӕхӕдӕг журналӕй схорзӕхджын кӕндзыстӕм ма иу-дыууӕ сывӕллоны, кӕцытӕ нӕхи зӕрдӕмӕ фӕцӕуой, уыдоны. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ уый тынг ахсджиаг у, уый тыххӕй ӕмӕ сывӕллоны сфӕлдыстад цас фылдӕр парахат кӕнӕм, мӕ фылдӕр адӕм уына, уыйбӕрц иннӕ сывӕллӕтты дӕр разӕнгард кӕндзыстӕм, цӕмӕй фыссой ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр исты сфӕлдыстады хабӕрттӕ.